Nĩ saa sya vilingi wa maũvoo. Watinda ata mũsyaĩĩsya mwendwa wa Mũtongoi TV, syelilika mwendonĩ wa saa 1:30 wa kana wa matukũ 27 mwei wa katatũ mwakanĩ wa 2025. Nĩnaũkethya na naũthokya nthĩnĩ wa vilingi wa maũvoo. Nĩtawa Caroline Mũeni wa Mũteti na nĩthĩwa nĩ nake Sharon Ndinda ũla ũkũnengelelya vilingi kwa nzĩa ya meko. Eka mbee twambe kũnengelelya maũvoo ala tũmanengie wito nthĩnĩ wa ũvilingi. Ala tũkũmbanĩsye nĩ vamwe na Kalonzo Musyoka kũkũlya President Ruto aĩkĩĩthye asikalĩ ala me Haiti nĩmatũngwa vaa Kenya. Mũyũmbe Stephen Mule kwasya kana Justin Muturi ndeĩ na mavĩtyo matuma avutwa wĩa. President William Ruto kũtwaĩĩsya kĩkalo na atongoi ma Ũkambanĩ ala me silikalĩnĩ ya broad based. Na maovisa ma ũiiti Makueni kũatĩanĩa kumana na mathĩna kauta kwĩvo kũlea kwambatw'a ndeve. Vilingi wa maũvoo. Tũkyambĩlĩlya, mũtongoi wa kyama kya Wiper, Doctor Stephen Kalonzo Musyoka, nĩwamwenda mũsumbĩ wa nthĩ ya Kenya, President William Ruto, aĩkĩĩthye kĩkosi kya maovisa ma volisi kĩla kĩ nthĩ ya Haiti nĩkyatũngwa vaa nthĩ ya Kenya, nũndũ kũvikĩĩa yu maovisa elĩ kĩkosinĩ kĩĩ nĩmaminĩte kũtiwa nĩ thayũ. Ĩngĩ, Kalonzo nĩwasya kumana na nthĩ ya America kũvetanga ũtethyo wayo kĩkosinĩ kyu, nthĩ ya Kenya nĩyo yĩendee kwĩyũngamĩa ngalama ya kĩkosi kĩu ĩvindanĩ yĩĩ ngalama ya mĩkalĩle yĩendee na kwambata. Aneena kyathĩnĩ kya kũnengane ũkiakisyo mũsyĩnĩ wa mũtũtia Alois Mũthĩni Katheka Kaimua, vala eĩ na ngavana wa kaunti ya Masakũ Wavinya Ndeti, mũnini wake Francis Mwangangi, Daniel Mwongele na maũvoo. Atambũkĩte sokonĩ wa Oldonyo Sabuk ũla wĩ Matũngũlũ ya ĩũlũ kũneenanĩsya na ene nthĩ ĩũlũ wa kwakwa kwa soko ũyũ nĩ silikalĩ nene, mũyũmbe Stephen Mutinda Mule aweta kana Justin Muturi ndaĩ na mavĩtyo na kũvetwa kwake wĩanĩ kumaniwa na kũtetea mwene nthĩ kana kũkũlya syĩko sya ene nthĩ kũkũmbwa na kũnyamaw'a vaa Kenya. Niliona jana, Mheshimiwa Rais, kwa heshima yote, amefuta kazi aliyekuwa bosi wangu Bwana Justin Muturi. Mwanake vindia eka no manya kyavika kwe nũndũ kĩkala. Mheshimiwa Muturi, Mũsyaĩĩsya mwendwa, nĩtwĩkwĩtya ũekeo nũndũ wa maũvoo asu. Nĩtwĩkwĩthĩwa tũũnengeleelya maũvoo ndatĩka mbũthũ syũkĩte, na ĩndĩ tũisonga na mbee, mũyũmbe wa kĩlio mbunge kya Matũngũlũ Stephen Mule nĩwakosoa ĩtambya ya President William Ruto ya kũmũvetanga wĩanĩ Justin Muturi, ũla ũnaĩ minista mũvĩanĩ wa ũthũkũmi kwĩ ene nthĩ. Mule aiweta kana CS Muturi nde na mavĩtyo, na kĩla wĩthĩĩte aikũlya nĩ President Ruto kũũngamya maũndũ makonetye kũkũmbwa kwa ene nthĩ. Mule aweta kana atongoi kĩvathũkany'o, evo ũla ũnaĩ mũnini wa President Rigathi Gachagua na ndongoi ya Wiper Kalonzo Musyoka katĩ wa angĩ, nĩmaendee kũkwatana vamwe kũkita maũthũku ala methĩĩtwe maikũsĩĩwa vaa Kenya na mayĩtĩkĩla kũsyaĩĩsya ũtongoi mũthũku wa President Ruto kũũmĩsya ene nthĩ. Ĩngĩ nĩwenda ene nthĩ ĩlembetanĩ ya Ũkamba kwosa ivandĩ nĩ kana kwĩyũmbanĩsya ũsakũani wa 2027. Aimenda atongoi Ũkamba kwĩkala ĩtina wa Stephen Kalonzo Musyoka nginya makwate ũsindi. Boni Mũtisye na maũvoo. Atambũkĩte sokonĩ wa Oldonyo Sabuk ũla wĩ Matũngũlũ ya ĩũlũ kũneenanĩsya na ene nthĩ ĩũlũ wa kwakwa kwa soko ũyũ nĩ silikalĩ nene, mũyũmbe Stephen Mutinda Mule aweta kana Justin Muturi ndaĩ na mavĩtyo na kũvetwa kwake wĩanĩ kumaniwa na kũtetea mwene nthĩ kana kũkũlya syĩko sya ene nthĩ kũkũmbwa na kũnyamaw'a vaa Kenya. Niliona jana, Mheshimiwa Rais, kwa heshima yote, amefuta kazi aliyekuwa bosi wangu Bwana Justin Muturi. Mwanake vindia eka no manya kyavika kwe nũndũ kĩkala. Mheshimiwa Muturi amefutwa kazi ya waziri wa public service. kwa kuuliza swali moja tu, ile mzazi yoyote wa Kenya anauliza, "Mtoto wangu uliteka nyara kwa nini?" Sasa nataka niulize Kenya mzima, kama mtoto wa waziri mzima anatekwa nyara, alafu waziri anatafuta rais, alafu rais anapigia yule alikuwa amemteka nyara, anamwachilia. Mtoto akifika nyumbani analilia babake, anauliza babake, "Daddy, wewe unakaa na adui wa boma yako? Waulize kwa nini walikuwa wameniteka nyara." Babake akiuliza wamemteka nyara, unamfuta kazi. Yaani hii nchi mahali imefika ni nchi ya mabwenyenye 20 na maskini na wananchi ambaye ni hoi milioni 50. Vaa Mule aiweta kana atongoi kĩvathũkany'o ma kĩũteti nĩmaendee na ũtũngĩanĩa vinya vamwe na mesilya kũneena na maũndũ mathũku ala maendee na ũtwaĩwa vaa nthĩ ĩno ya Kenya. Jana ameingia hapo, tutakaa na, Natembeya na wale viongozi wengine kama Martha Karua ambao wanajua mahitaji ya Wakenya milioni 52 bila kujali ukabila, bila kuangalia wametoka eneo gani na bila kuangalia wao ni kina nani. Na acha nikuambie, timu ni kubwa, hata Matiang'i ameresign kutoka US akuje kuingia hapa. Maisa ũsyoka na ĩtina na maendeea na ũtetea mwene nthĩ ũla ũendee na ũthĩnĩka nĩ maũndũ kĩvathũkany'o. Nataka kuambia Mheshimiwa Ruto, nikiwa hapa Ndunyu, zile vitendo za kinyama, unachukua watoto wetu, unateka nyara, unaenda unaua, haki ya Mungu utalipia hapa duniani. Kĩko kĩla kĩthelaa Kenya. O ĩngĩ nĩwamakũlya ene nthĩ ĩla mbetanĩ ya Ũkamba kũendeea na osa ivandĩ mayũmbanĩsye ũsakũani ũla ũkĩte wa mwaka wa 2027, aiweta kana ũtalo wa kura nĩw'o ũtonya ũvĩndũa ũtongoi ũyũ. Na no nginya ene nthĩ na atongoi onthe methĩwe ĩtina wa ndongoi ya kyama kya Wiper, Stephen Kalonzo. Nĩtangaasa kwa mbaĩ yonthe ya Mũkamba. Kenda twĩ na ndoto ya osa ũsumbĩ wa Ũkamba, na tũyosa ũsumbĩ wa Kenya nũndũ twosa ũsumbĩ ũkoka Ũkamba. Kana konthe kena myaka 16, 7 na 8, kuma ũmũnthĩ kambĩĩa ũmanthĩwa kĩvandĩ, tuka akeyosa kula. Nũndũ kula nĩ namba. Wacha nzavĩtye ũmwĩsĩ kula ĩ namba. Mwĩtiaa mũle avalũka. Akuenda ata? Raundi ĩno vai kula tũkaany'a ona ĩmwe. Na nzisya inesa kenda ĩmwenda silikalĩ ya Kalonzo yaseũvw'e tũnengwe ndaĩa na wone twanengwa kĩvevelo kyenyu kwa vaa ĩmũle. Na ĩnĩyumĩtye ngombo. Kũtetea Ũkamba na kũtetea andũ maitũ na mbaĩ yitũ. Kuma Matũngũlũ, nyie nĩ Toboni Mũtĩsya. Ĩsya vandũ vaseo va ũthũkũmi. President William Ruto nĩwatwaĩĩsya kĩkalo na atongoi kuma ĩlembetanĩ ya Ũkamba ala me mwavulĩnĩ wa broad-based kũneenanĩsya maendeeo na ndambũka ya President Ũkamba kũthũima kwambĩĩsya na kũvingũa mĩlatĩ ya maendeeo kaũndĩnĩ itatũ sya Ũkamba. Kĩkalonĩ kĩĩ, President William Ruto nĩwakwatanĩthya atongoi aa onthe na kũmata maĩmĩe ũũmwe no kana kwĩkĩĩthya maendeeo nĩmakũsĩĩwa Ũkamba vate na mũaanĩko na ngusanĩsyo sya kĩũteti kwa atongoi ala me silikalĩnĩ kuma ĩlembetanĩ yĩĩ. Benjamin Mwaka na maũvoo. President William Ruto nĩwakomana na ateti kuma ĩlembetanĩ ya Ũkamba, ayumbe, maseneta, ma PS, ũndũ ũmwe na minista ala me nthĩnĩ wa mwavuli wa silikalĩ mbya broad-based, vala walũmĩlĩĩlya vata wa ngwatanĩo katĩ wa atongoi, vala walũmĩlĩĩlya vata wa ngwatanĩo katĩkatĩ wa atongoi, no kana kũĩkĩĩthya mwene nthĩ nĩwathũkũmwa nĩ silikalĩ vate na isiĩĩi o na ĩmwe. Na ithyĩ ta atongoi, again, nĩtwaasya kana ethwa mũsumbĩ nũnakwatanie na Raila Amolo Odinga, na nĩmwĩsĩ kana vai mũndũ wonaa ta mesa ũkwatĩana, twasya kana siasa syĩkĩwe mavũinĩ, siasa ikatate kwĩkĩwa ngoonĩ. There is no permanent enemy in politics. And that's why we are saying, ithyĩ kethwa mũsumbĩ nũkwatanĩte na Raila, na makaendeesya kwa niaba ya Kenya, kenda kwĩthwa na mũuo, na nthĩ yitũ ĩsonge na mbee, twĩthwe na environment andũ matonya kũthũkũmĩa nesa, vate na demonstrations, vate na kũvunga ioski sya maboga, vate na wanangĩku, vate kũvĩvya syĩndũ sya mwene nthĩ. Mwolooto ũsu naitũ twaisye nĩtũũatĩĩa. Atongoi ala meivikĩte kĩkalonĩ kĩĩ nĩ ayumbe matongoew'e nĩ mũandĩki mũkwatanĩthya wa kyama kya UDA, mũyumbe wa Mwala Engineer Vincent Musyoka Kawaya, ayumbe Caleb Mule wa Machakos Town na Joshua Mbithi Mwalyo wa Masinga, vamwe na Fabian Mule matongoesye kaũntĩ ya Masakũ. Kuma kaũntĩnĩ ya Makueni nĩ mũyumbe wa Kĩbwezi kya ũthũĩlonĩ wa sua Wakili Mwengi Mutuse, na kuma kaũntĩnĩ ya Kitui, ayumbe Rachel Kakinyamai wa Kitui kya Ĩtheo, Nimrod Mbai wa Kitui kya ũmĩlonĩ wa sua na Seneta Mwolooto na ODM Beth Syengo nĩmevikĩte kĩkalonĩ kĩĩ. Seneta Tabitha Mutinda, ũla nĩ itho ya Ũkamba vaa kaũntĩ Nairobi, eĩ o ũmbanonĩ ũũ. Kĩeleelo kĩnene kya ũmbano ũũ nĩ kũvangĩthya mĩvango mĩseo ya ndambũka ya mũsumbĩ Ũkamba ĩvinda ĩte yĩasa yũkĩte. Na Akamba nĩmethĩĩtwe maikũlya nake mũsumbĩ eũka kũũ kwitũ ĩndĩĩ. Na ĩ discussion ĩsu nĩyo tweethwa tũimĩneenea kũka kwake, na ũkũkanĩ kwake, manufaa ma kũka kwake. Nĩ ũndũ nĩmwĩsĩ kana mũsumbĩ aithi vandũ aendaa na kĩkavũ, kĩkavũ kyusĩte nĩ benefits. Besides also other issues ila twa discuss sya acceleration ya projects sitũ ila sya Ũkamba si stalled, kana syaũngamie navu ĩtina katika regime ya Uhuru, tũmanye ũndũ siũfufuliwa kwa mĩtũkĩ within the next few months, na also tũyĩka arrangements sya kwĩthĩa kana ĩndĩ Ũkamba nĩwalika ĩndĩ mwanyanĩ ũsu wa kwĩthwa kana we also matter. Minista Ndakitali Alfred Mutua atongoesye atongoi anene ũmbanonĩ ũũ eweta silikalĩ nĩĩvathĩte ĩnini va silingi bilioni 5.2 sya maendeeo ĩlembetanĩ ĩno, kũsyũkya waki wa malelũ ũla wakwamie, sitima, waki wa nyũmba sya thooa mũnini, masoko imbya vamwe na mĩlati ya kwaĩlya kĩsomo. CS Mutua eĩ mũamba na andĩki atĩnĩka PS Terry Mbaika, na ũla ũnatwaiwe mũvĩanĩ wa ũkui wa ndeke, Jonathan Mweke, na ũla nĩ PS mũvĩanĩ wa indo na mũtai wa mũsumbĩ maũndũnĩ ma ũseseei Mwandu Monica Juma. Mbee nĩtwasya kana lelũ ila syonthe sya lami syambĩĩie na syakwama, mũsumbĩ nĩwaumya mbesa sya Kenya bilioni 5 nĩ kenda contract ila syanengetwe malelũ asu syambĩĩe kũĩvwa, nĩ kenda syumwa syũkĩte mawĩa maendee. Lelũ ta ũla umĩte Sultani ũkesĩla Kasikeu, ũendete ngalĩko sya Kaiti, ingĩ syĩ Mbooni, nĩ kenda wĩthĩe nĩsyaseũvw'a. Na nĩtwetĩkĩlana kana lelũ sya imbya ta ũla umĩte Emali kũthi Ũkĩa nĩsyĩkwĩkĩwa katika budget, nĩ kenda budget ĩla ĩkũsoma mwei wa thanthatũ wĩthĩe yĩna mbesa sya malelũ ma Ũkamba na maendeeo angĩ maingĩ ta sitima, kĩw'ũ, nyũmba ila syĩkwakwa, masoko, nĩ kenda wĩthĩe kĩla vandũ constituency syonthe sya Ũkamba syĩ 22 nĩsyakwata maendeeo. Vilingi wa maũvoo kuma vaa kaũntĩnĩ Nairobi, nyie nĩtawa Benjamin Mwaka. Ũla ũnaĩ mũnini wa President Rigathi Gachagua nĩweetya ũekeo kwĩ ekali ma Kiserian ĩtina wake kwĩthĩwa amatavisye mamũkũnĩe Ruto kula atw'ĩke mũsumbĩ ũsakũaninĩ mũvĩtu, ĩndĩ ĩtina wa kũmũnenga kĩvĩla avĩndũka na kũtw'ĩka mũndũ mũthũku. Ĩngĩ, Gachagua nĩwaelesya kana Ruto nĩwe wamũkengete, ĩndĩ ĩtina atw'ĩka ĩlondu yĩvw'ĩkĩtwe wia, kana atw'ĩka nzũi mbai yĩvw'ĩkĩte wia wa ĩlondu na kwambĩĩa kũvinyĩĩa mwene nthĩ. Nthĩnĩ wa ũneeni wake, Gachagua nĩwaelesya kana nĩmekwĩthĩwa maiseũvya kyama kyeũ kya kĩũteti na kĩla kĩkwĩthĩwa kĩtongoew'e nĩ ekali ma Kajiado. Aneenea ndeto ii yĩla ĩtambũkĩte Kiserian, kauntinĩ ya Kajiado. Ben Mosa wĩna maũvoo. Wangapi wanasema Kasongo aende, Kasongo aende? Aineenea kũya Kiserian, kauntinĩ ya Kajiado. Tumekubaliana. Mũnini ũyũ wa president wa kelĩ ungu wa katiba keũ Rigathi Gachagua nĩwatũla mũtĩ President William Ruto kwa kĩla ũkũweta ta kũkenga Akenya. Mimi mwenyewe ndio nilikuja hapa nikamuomba kwa heshima, munisaidie tuchague William Ruto. Nataka kusema pole, pole, pole watu ya Kiserian. Huyu jamaa tulimchagua, akageuka akakuwa muongo. Ni muongo, si muongo? Ni muongo, si muongo? Kasongo aende asiende? Kasongo aende asiende? Yule jamaa pia alidanganya mimi. Alikuja na Biblia, anasema Mwathani agoocwe, tukafikiria ni Mkristo. Kumbe alikuwa ni fisi amevaa ngozi ya kondoo. Alitudanganya, hakutudanganya? Sasa Kenya imejaa uongo. Alikuwa ametuambia ataweka sisi pesa kwa mfuko, akarudi ile kidogo tulikuwa naye akatoa. Alitoa, hakutoa? Kudanganya wananchi kwamba kuna hospitali ya SHA, kwamba kudanganya wananchi kwamba kuna mijengo, hakuna chochote. Taxes mingi. Sisi hatutawezana na hiyo maneno. Gachagua nĩwaweta kũvikĩa mweinĩ wa katano, ĩtha anaseũvye kyama kyake kĩla mwene kĩvĩla wakyo ũkauma vaa kaũntĩnĩ ya Kajiado, na kyama kĩĩ kĩkaũngamya atongoi ivĩlanĩ syonthe kuma president nginya amemba ma mbunge sya kaũnti. Tunaunda chama yetu ya siasa, na hiyo chama watu ya Kajiado ndio mtaongoza hiyo chama. Na chama yetu mpya tutatangaza mwezi wa 5, na national chairman wa chama chetu mpya atatoka hapa Kajiado. Na hiyo chama tutasimamisha kutoka rais, gavana, senator, mbunge, women rep, mpaka MCA. Muko tayari? Wale walisema ati tunaenda bottom up, si ndio? Lakini rais alienda bottom, akaenda bottom, akaenda bottom, akafikia shetani akakuja na yeye. Ndio maana Kenya iko hivyo. Na ndio maana raundi hii tunamwambia Wakenya wameamua. O kavindanĩ kau, Gachagua nĩwamekaĩla ekali ma Kajiado kwĩkalany'a kwa mũuo, wendo na maithũkũma kwa vamwe na kwĩkwatĩa nthĩ ĩno, aiweta Kajiado ta ve na mbaĩ syonthe. Hii kaunti ya Kajiado na hapa Kiserian ni ya kila Mkenya. Iko kila jamii katika hii Kajiado. Naomba nyinyi muishi kwa amani kama ndugu na dada. Mupendane, mufanye biashara pamoja, muoane, muzae watoto, kila mtu hapa ajue hapa ni kwake. Kitu ikafanyikia Riggy G, yule mtu tutauliza ni huyo Kasongo mwenyewe. Ni huyo Kasongo mwenyewe. Sababu amekuwa akitumana. Mahali Riggy G anaenda, anatumana. Lakini tumesema sisi hatuwaogopi. Ninasema sitatishwa na sitaonyeshwa njia ingine isipokuwa njia ya haki, njia ya kusimama na truthful man, mtu ambaye anasema ukweli. Uongo katika nchi yetu ya Kenya haitatupeleka mahali. Vilingi wa Maũvoo, Mũtongoi TV, nyie nĩtawa Ben Mũsaũ. Mũsyaĩĩsya mwendwa, tũitũngĩlĩĩla maũvoo twitũ na ũnengeleelya mũtongoi wa kyama kya Wiper, Doctor Stephen Kalonzo Musyoka, nĩwamwenda mũsumbĩ wa nthĩ ya Kenya, William Ruto, aĩkĩĩthye kĩkosi kya maovisa ma volisi kĩla kĩ nthĩ ya Haiti nĩkyatũngwa vaa nthĩ ya Kenya, nũndũ kũvikĩĩa yu maovisa elĩ kĩkosinĩ kĩu nĩmaminĩte kũtiwa nĩ thayũ. Ĩngĩ, Kalonzo nĩwasya kumana na nthĩ ya Amerika kũvetanga ũtethyo wayo kĩkosinĩ kĩu, yu nthĩ ya Kenya nĩyo ĩendee kũũngamĩa ngalama ya kĩkosi kĩu ĩvindanĩ yĩĩ ngalama ya mĩkalĩle ĩendee na kwambata. Aneena kyathĩnĩ kya kũnengane ũkiakisyo mũsyĩnĩ wa mũtũtia Alois Mũthĩni Katheka Kaimua, vala eĩ na ngavana wa kaũnti ya Masakũ Wavinya Ndeti na mũnini wake Francis Mwangangi. Daniel Mwongela ena maũvoo. Mũtongoi ũũ wa kyama kya Wiper, Doctor Stephen Kalonzo Musyoka, aineena ĩvindanĩ yĩla evikĩte kyathĩnĩ kya kũnengane ngethi sya ũkiakisyo mũsyĩnĩ wa mũtũtia Alois Mũthĩni, kĩsionĩ kya Ketheka Kaimua, Ũkamba wa Masakũ, nĩwasya ta ũndũ ũtaendeea kwĩtĩkĩlĩka kwona maovisa ma volisi ala matũmĩtwe kũmaamany'a maũndũ ma mũuo nthĩ ya Haiti maendee na kwasya thayũ, na ĩngĩ o na ĩtina wa nthĩ ya Amerika kwĩthĩa ĩnavetangie ũtethyo woo kwĩ maovisa asu, na kĩtuminĩ kyu ndamũkũlya President William Ruto ose ĩtambya ya mĩtũkĩ ya kũtũnga kĩkosi kyu kya volisi vaa nthĩ ya Kenya, nũndũ yu nĩvatonyeka aingĩ makaendeea kwasya thayũ. President Ruto, Bring back our boys. In the absence of a UN resolution complete with funding capability na whatever, we want our boys back. Because this is becoming too much. We have had peacekeeping missions abroad. We have not had cases, reported cases of us losing men who have gone on a peacekeeping mission. Kama hii Haiti. Haiti is therefore not a country. Because, by the way, it's an African country. Those gangsters are posting things kusema mwambie William Ruto aje achukue his scouts. These are not policemen. We cannot be colonized by a far away African country. In fact, they call it small African country. Kenya is not that small. So we cannot afford to lose any more of our children in Haiti. O ĩvindanĩ yu nake, ngavana wa kaũntĩ ya Masaku Mwandu Wavinya Ndeti na mũnini wake Francis Mwangangi, ala meatĩanĩe na mũtongoi ũũ wa kyama kya Wiper Doctor Stephen Kalonzo Musyoka kyathĩnĩ kĩu, nĩmakũlya atongoi onthe vaa ĩlembetanĩ ya Ũkamba maendee na ũmũtw'ĩka mũtongoi ũũ wa kyama kya Wiper nthĩnĩ wa savalĩ yake ya ũmantha kĩvĩla kya ũsumbĩ, maelesya kana ĩvinda nĩyo yĩĩ ya mbaĩ ya Mũkamba kwosa kĩvĩla kya ũsumbĩ. Atwĩa right, right. Atwĩa left, left. Vai mũndũ ũngĩ tĩsa ĩthukĩĩsya. Ti sycophants mũnene. Ĩsu ti sycophants. Ona ũmũnthĩ ũkatwĩa, ona katiba kakasenzw'a, ũkatwĩa nĩwasoma. Tasya ĩ kau kasomwa ĩ Kalonzo, ona itũ nĩteka ata? Nĩtwasoma. Yes, na vekala vailyĩ ata? Vailyĩ ũu, nũndũ wĩ witũ, na tĩikauma vala wĩ kyaũ? Ũĩ, kwoou, we must, kĩla mũndũ nĩwaĩle ũkwata mũndũ woo. Tukiangalia wote, wale viongozi wamebaki, yule kiongozi amebaki amesimama na akasimama na watu wa Kenya ni Doctor Stephen Kalonzo Musyoka. Na mimi nataka kusema hivi, Mheshimiwa Kalonzo, ukituambia jump, tunakuuliza how high. Ukituambia left, tunaenda left. Ukisema right, tunaenda right. Na hiyo ndio itakuwa wimbo na watu wazoee hiyo. Tukue nini? Tukue kwa, yes, tukue Wiper, all of us, so that we have one strong political organization behind our party leader. I'm not saying this simply because he's a Kamba. No, far from it. We have the deputy to the third president of the Republic of Kenya here. And I know a lot happened under Mzee Kibaki. All these funds tunaona at the local level, pesa ya wanarika, pesa ya kina mama, I don't know whether it is still there under this regime, but I know during then it was there. Pesa ya stima, pesa ya barabara, pesa ya CDF ilianzia enzi zile. So tukianza mambo ingine huku kwetu hapa itakuwa ngumu. Daniel Mwongela, Mũtongoi TV, kũvaa Katheka Kaimwa, kaũntĩnĩ ya Masakũ. Mũsyaĩĩsya mwendwa, eka twambe kũthi ũthũmũonĩ vanini, nĩtũsyokethetye na maũvoo mbeange, ndiũkũlya ndũkathi vaasa. Mũndũ ũla ũsakũaa yembe ti mũĩmi. Mũndũ wa wĩanĩ o na wamũnenga yembe yĩva, emanyũla nayo, wone ta ve mũsina kana ĩtinga yesĩla vo. Ũsu nĩ mũndũ wĩsĩ nesa kana ũmanthi ndwĩ kyenga. Maũndũ mesĩte kweta, na no nginya mũndũ akaalyũka na ĩvinda. Kĩndũ ta kĩĩ kĩenda passion. Passion. Kĩenda passion. Alafu saa ingĩ talanta. Nĩmbundĩasya mũndũ, na nĩmũvundĩasya ata? Mostly nĩ andũ ala ngwataa ma kĩwĩa. Wĩthĩaa nĩ so green, yani maina ũmanyi. So nĩnendeeaw'a from mũndũ ũla ũtena course ĩngĩ, kana mũndũ ũtekĩte, ũkethĩa nĩnamũvundĩsya kuma. Nũndũ nake ethaa ena wendi. Kwondũ wa kũĩkĩĩthya nĩwakwata kya kwĩtweta, o vamwe na kũĩva maelo, kĩla twaĩle kũmanya nĩ kana vai wĩa ũte wa kwĩyonea ethĩwa nĩwetae vaita. Ĩkĩa vitii vyũ maũndũnĩ maku. Nĩwambĩa ũtũma ngomboka, ve kwata. Yu twĩ vu tivo nengĩ noonie wĩa ũsu inyakwa ũndeete naw'o no wĩa mũseo. Kwa nĩendaa Kĩkomba, ngai ngaũomboka, sukuma, spinach. Ilovi. Ilovi. Maluu ala matemange ngoko ngasuĩa andũ. Ngamovĩa, by that time twovaa ona ĩng'olo ĩng'olo. Ala matemange nĩ meva? Tũmetaa katakata. Influence kana, eka ko mwene, kĩla kendaa keke. For example, nyie napushiwe na andũ kwĩka procurement. Lakini baadaye nesio end kwĩthĩa nĩ baba. Na ndũketĩkĩle kũtulw'a ngoo nĩ andũ. Nue wĩsĩ vala umĩte na kũla wendete. Wĩa nĩ wĩa. Komana nake Stephen Mwema kĩlungunĩ kya Wĩa nĩ Wĩa kĩla wa kana kwambĩĩa saa 12:40 vaa Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba. Nĩtwasyokethya mũsyaĩĩsya mwendwa na nĩna ũthokya ngavana wa kaunti ya Masakũ Mwandu Wavinya Ndeti. Twĩ ũmũnthĩ nĩwamakũlya athũkũmi ma board ya sivitalĩ wa Masakũ Level 5 na athũkũmi mũvĩanĩ ũũ mathũkũme kwa mĩtũkĩ kũmina mathĩna ala mekũmbĩlĩte mũvĩa wa ũiiti. Wavinya ĩngĩ nĩwaneena wingĩ wa awau ala maumĩte kauntinĩ ya Kitui na Makueni kũka kũmantha ũiiti kauntinĩ ya Masakũ, ũndũ ũla umanĩte na mũkomo wa maovisaa ma iliniki na manasi. Kavindanĩ kau, Wavinya nĩwakũsĩĩa kũĩthw'a kĩthitũ kwa minista mweũ wa kĩw'ũ, mawĩthyũlũlũko, ũvĩndũku wa nzeve, Anastasia Wayua Victor, na ũla ũkwoseleela kuma kwĩ minista wa kĩsomo Masakũ, Doctor Consolata Mutisya, ũla wĩthĩĩtwe akwatĩĩe mwanyanĩ ũsu. Lina Musangi ena maũvoo. Ũneena na andĩki ma maũvoo ĩtina wa ĩseso yĩĩ, ngavana wa kaunti ĩĩ ya Masakũ Mwandu Wavinya Ndeti nĩwaweta ta wĩna mũĩkĩĩo kana bodi ĩĩ ya sivitalĩ wa Masakũ Level 5 ta ĩkwĩthwa yĩũthũkũma nesa, na ĩla yambĩĩsya kũthũkũma kwayo kwĩ suo, vala wamyenda bodi ĩĩ na ĩla ĩtongoeswe nĩ mwene kĩvĩla wayo Bishop Charles Kababu kwambĩĩsya ũthũkũmi kwa mĩtũkĩ, na mũno ĩvinda yĩĩ awau maingĩ methĩĩtwe makuma kauntinĩ mũtũi sya Kajiado na Makueni kumana na mũkomo ũla ũendee wa nurses o ũndũ ũmwe na maovisa angĩ ma ũiiti. I have also inaugurated the Machakos Level 5 Hospital Board, a team that will oversee the efficient running of our largest referral health facility in the Lower Eastern Kenya. I announce to all that the board of Machakos Level 5 is now fully constituted with a CEO and the board. The board will be instrumental in strengthening our efforts to streamlining provision of healthcare service amid growing pressure and demand for quality services. Ngavana ũũ nũwetie bodi ĩĩ ta ĩkwĩthĩa yĩũthĩnĩkĩa maũndũ makonetye mĩvango kana planning, budget, katĩ wa syĩndũ ingĩ syĩ vata nthĩnĩ wa sivitalĩ ũũ wa Masakũ Level 5. The board will take charge of strategic planning and budgeting, as well as developing and overseeing work plans that align with our vision for quality healthcare. My desire and dream is to have functional healthcare system replicated across all the institutions in Machakos. Our hospitals must transform into place where hope is restored. And I want to thank the Waziri Kasivo. Since you took over, I've seen a lot of sanity in the hospitals. O ta ũu ũkathĩĩe ĩtambya ya sivitalĩ ũũ kũtũmĩa system sya kĩsasa sya wosany'a wa koti, kĩĩ ũweta ta kĩũtetheesya mũno kwongelangwa kwa wosany'a ũũ wa koti sivitalĩnĩ ũũ. I urge all officers to adhere to the code of conduct for public servants, which you are well versed with. I, Anastasia Wayua Victor. O ta ũu ngavana nũkũsĩĩe kũĩthw'a kĩthitũ kwa minista mweũ wa kĩw'ũ, mawĩthyũlũlũko ũndũ ũmwe na ũvandĩlĩku wa nzeve kana climate change, Anastasia Wayua, akũsĩsya mwanya ũla wĩkwatĩlĩlĩtwe nĩ Doctor Consolata Mutisya wa mũvĩa wa kĩsomo. Today, we have taken an important step in strengthening service delivery in our county. I have sworn in the new County Executive Committee member for Water, Irrigation, Environment and Climate Change, Mrs. Anastasia Wayua Victor. I wish to take this early opportunity to congratulate you, Waziri, on the tremendous accomplishment. Matters of water, environment, and climate change are so dear in my administration because they form a critical pillar of my manifesto. You can count on my full support and that of my entire government to accomplish the work before you. Tufanye kazi pamoja, waziri. I know you're capable and I know you're a focused lady. Go and make the change that is needed in that. Let us be focused. Let us work for our people. I would also like to take this opportunity to thank the County Assembly for undertaking the constitutional duty to vet and clear the new minister for appointment. Kũripota vilingi wa maũvoo nĩ Lina Mũsangi. Tũisonga na mbee, maovisa ma ũiiti kaũndĩnĩ ya Makueni nĩmatwaĩĩsya maandamano mũsyĩnĩ wa Wote kũleana na kũnungunĩkĩa kĩla meweta ta mĩtalatala yusĩe kĩkono ya kũmambatya ndeve, vamwe na mwĩkĩanĩsyo katĩ wa silikalĩ wa Makueni na nzama ya ũandĩkani ĩũlũ wa kũmongela ndeve na kũmaandĩka nthĩnĩ wa mũvango wa kũtũa. Nĩmatũla mũtĩ ngavana na ndongoi sya Makueni kwa kũema kũatĩĩa mĩao nthĩnĩ wa ũandĩkani. Maovisa methĩĩtwe maitwaĩĩsya mũkomo kwa ĩvinda Makueni ĩkĩthĩwa ĩmwe wa kaũndi ina ila syaemie kwĩanĩsya wĩw'ano na maovisa aa na kũtuma makĩendeea na mũkomo. Caleb Kyalo ena maũvoo. We mũsomi wa mĩao na mũtetei wa haki sya ene nthĩ, ĩndĩ wenda ũvathũkanu na mĩao? Ti ũneeni wakwa, ĩndĩ nĩ ũneeni wa maovisa ma ũiiti vaa Makueni, kũla kwĩ Ngavana Mutula Kilonzo Junior, kavindanĩ kala matwaĩĩsya maandamano mũsyĩnĩ wa Wote, kũleana na mũtalatala wa kaũndi ĩno usĩĩwe nĩ kĩkono wa kũmambatya ndeve maovisa vamwe na ndĩvi nthũku. Shall never be defeated. A people united shall never be defeated. George Gibore, mwandĩki mũnene wa ngwatanĩo yoo ya Kenya Union of Clinical Officers, nĩwaelesya kana Makueni vamwe na kaũndi ingĩ itatũ nĩsyo syatialile Kenya itianĩsye mavata ma maovisa aa, ũndũ ũla nĩ mũelekana na ũndũ ngavana wa Makueni wĩyumĩlasya ta mũatĩĩi wa mĩao na mũtetei wa haki sya ene nthĩ. Na leo hii tukiwa hapa, tuko kwa hapa kwa sababu tunajua kwamba tumekosewa na gavana wa Makueni na viongozi wote wa hapa Makueni. Na tukisema hivyo, ni kwamba tumekuwepo na makubaliano zaidi ya nne na miaka ambayo imepita. Na sisi tukiwa hapa, tunashukuru kwamba gavana aliyekuwepo alitenda haki na akaajiri watu katika kandarasi za kudumu, kila mmoja, hakuacha hata mmoja katika kandarasi duni. Leo hii, huyu gavana aliyekuja ambaye ni Mutula Kilonzo, ambaye ni mwanasheria, amekiuka sheria, anaandika watu chini ya vile ambavyo inakubalika kisheria, na anawalipa malipo duni, na anawalazimisha kufanya kazi. Nĩmenda ĩngĩ silikalĩ wa Makueni weke kwĩlingya na nzama ya magavana na kũnengane mbajeti ya kũmambatya ndeve, makĩelesya ĩngĩ mwĩkanĩsyo ũla wĩthĩawa vo katĩ wa nzama ya ũandĩkani ya Makueni vamwe na silikalĩ ũũ. Tuko na ile ambayo inaitwa career guideline, ambaye inaonyesha vile ambavyo watu wanatakiwa kuajiriwa na wapandishwe vyeo, promotion. Lakini gatuzi hili la Makueni wameamua kutotumia ile ambaye ni career guideline ambayo ilipitishwa last year, na wanasema kwamba hawajatumiwa kisawa na ile inaitwa Council of Governors. Na sisi tunauliza, sheria gani inahitaji sheria iliyopitishwa kupitizwa ama kuforwardiwa na wale wanaitwa Council of Governors? Huo ndio ukiritimba na ugaidi wa viongozi ambao wako katika ugatuzi. Na hatutaki kusema ni County Public Service Board, kwa sababu mwenye budget ni governor, mwenye budget ni CEC, mwenye budget ni chief officer. Wao ndio wanatakiwa kupeana budget, waseme tuko na pesa za kupromote, na waprepare zile file na waseme kwamba tunataka uapprove. The work of the County Public Service Board is to approve. Katĩ wa syĩndũ ingĩ ila meũnyungunyĩsya nĩ kũema kũnengwa insurance ya ũiiti na kũweta kana kĩla manengawa kũũngamĩa ũiiti woo kĩyĩkũendany'a na mĩao. This county of Makueni have denied us the right for medication because under the Labor Relation Act, the Employment Act, it provides or mandate the employer to provide a comprehensive medical cover sufficient enough to guarantee us medical cover. Whichever they are giving us, it is not commensurating with the requirement of the law. And that is why we are saying we are denied services because you have not done so. But more so, for those who have actually done their contract ended, they have not paid their gratuity. Nĩwathingĩle kana mũkomo woo na maandamano ta aa nĩmekũendeea nginya ĩla kĩĩo kyoo kĩĩw'ĩka. Our members are going to remain on strike as long as you have not implemented what is supposed to be. Caleb Kyalo, Mũtongoi TV, Vilingi wa Maũvoo. Tũisonga na mbee, asyai na alimũ ma sukulu wa mũsingi wa Katama, ĩla yĩ wodinĩ ya Mumonĩ Mwingi North, nĩmamyenda silikalĩ ya katĩ na ĩla ya kaũndĩ ĩmatetheesye ĩtina wa sukulu kwanangwa nĩ kĩseve kingĩ kĩla kĩnookanisye na mbua, vala iala sya ilasi mũonza inanangiwe. Nĩ kumana na kĩĩ vala yu amanyĩw'a maendee na kũnyamaa nĩ vandũ va kũsomea, na vala mbua yĩendee na kua. Lina Mũsangi nĩwatũmbanĩsya maũvoo. Kwĩanana na mwalimũ mũnene sukulunĩ ũũ, nĩ kana mbua ĩĩ ĩnambĩĩe kua kavindanĩ kala syana inenũkĩte, na vala yu ilasi mbingĩ ite na siala ũndũ ũmwe na maovisi atatũ, kumana na nzeve ĩla ĩnaĩ mbingĩ kũsyananga. Na JS, darasa la grade 9 ikiwa tayari limejengwa na likaisha na imeenda yote. Kwa hivyo kuna uharibu mkubwa sana ambao ulitendeka, kwa sababu hata ofisi ya head teacher, ofisi ya deputy, ofisi ya curriculum, yote imeenda, hatuna ofisi. Sasa yale madarasa yote ambayo imeharibiwa, sita, pamoja na ofisi tatu. Nĩ kumana na kĩĩ vala kwĩanana na asyai na alimũ meũweta ta makwatie wanangĩko mũnene vala yu kĩsomo kĩendee na ũtambaĩka sukulunĩ ũũ, na mũno ĩvinda yĩĩ ya mĩtiani. Ni wakati wa mitihani, hata sijui watoto wao au watoto wanafanyia mitihani wapi. Kwa hivyo hasara kubwa. Ni tunauliza tu wakubwa wetu, kwa sababu tuko na wakubwa, tuko na MCA, tuko na MP, tuko na gavana, na tuko na wengine wengi wale ambao wanaweza kutusaidia, kwa sababu hawa wazazi hawana uwezo, na mtihani inaendelea, masomo inaendelea. Sasa tunauliza tu vile tunaweza kupata usaidizi, tuweze kujenga madarasa tena, watoto waweze kusoma vizuri. Tuko na idadi ya watoto 210. Nĩ vala mookĩlya kĩĩo kyoo kwĩ serikali syonthe, ĩla ya kaunti na ĩla ya katĩ, ĩlikĩle na kũĩkĩĩthya kana nĩmaseũvĩsya sukulu ũũ kumana na mbanga ĩĩ. Ninauliza tu, ama kuomba kwa wale ambao wanasikia hii uharibifu, kama wanaweza kutusaidia kutoka kwa, tuko na MCA, tuko na MP, hata kutoka kwa gavana, na hata kama inawezekana, ikifika tu kwa kuuliza, hata rais kama akisikia, akifikiwa na jambo kama hili, anaweza kutusaidia, maana huu uharibifu ni mkubwa sana. Wazazi wangu hawawezi. Tutafanya nini sasa? Sasa tunauliza, hata nyinyi tu mnaweza tu kutafuta misaada, tusaidike ili tujengewe shule yetu, ili tuweze kuendelea. Sasa hatujui tufanye nini, watoto wafanye mitihani kuanza kesho, kwa sababu kupimwa kwa karibu. Sasa tunauliza tu kwa heshima yenu, mtusaidie. Asanteni, Mungu ambariki sana. Wale tu watasikia, wataona huruma, waweze kutusaidia tuweze kurudisha madarasa pamoja na ofisi tuweze kuendelea na kusoma. Walikuwa wanasema waanze mtihani kesho, na sasa kwa sababu ya shule imeenda yote, sasa hawa watoto watafanya nini? Watafanyia mitihani wapi? Kuma vaa sukulunĩ wa mũsingi wa Katama wodinĩ ya Mumonĩ nĩ Mwingi ya ĩũlũ kauntinĩ ya Kitui nĩ Lina Mũsangi. Tũilekany'a na maũvoo asu, ekali ma kaunti ya Kitui nĩmendeka makwatanie na masaveya ala mekũthima na mekwĩkĩa mĩvaka malelũnĩ ungu wa silikalĩ nene. Avisa mũnene na ũla ũngamĩe malelũ aa Benjamin Chamia nĩwasya kana ĩseso yĩu nĩ ya vata kwĩkĩĩthya malelũ onthe nĩmaseũvw'a kwa kĩwango kĩla kyaĩlĩte. Aineena yĩla ũkwambĩĩasya mũlati ũũ nthĩnĩ wa wodi kĩvathũkany'o, Chamia nĩwakũlya ene nthĩ mamanenge mwanya na ĩvinda yĩanu ya kwĩkĩĩthya ũseũvya wa malelũ aa ndũnaselew'a. Onesmus Kyalo na maũvoo. Ene nthĩ kauntinĩ ya Kitui nĩmakũlw'a kwĩtĩkĩla masaveyasi ala meũthima malelũ na ala meũtemwa nĩ silikalĩ ya kaunti ya Kitui kũtwaĩĩsya ũĩa ũsu vate ngusanĩsyo. Ũkũlyo ũũ wauma kũla kwĩ avisa mũnene mũvĩanĩ wa malelũ silikalĩnĩ ya kaunti ya Kitui, Benjamin Chamia, vala waweta kana silikalĩ ya kaunti ya Kitui yu nĩyendeesye ĩseso ya kũtema malelũ kĩla wodi isionĩ sya ndũanĩ kĩlomita 60, no kana kwaĩlya mĩendele ya ene nthĩ vala wenda ene nthĩ kũnenge masaveyasi mwanya kũtwaĩĩsya ĩseso yĩu. Thuthya inyw'ĩ ene nthĩ, nũndũ nĩmũseũvĩsya malelũ nesa. Malelũ me maamu nesa, ĩthe ngalĩ ilĩ nĩsyũvĩtũkana. Ĩla tũũseũvya malelũ ano, tũũkaa na masavea mekĩe beacons ĩthe matavany'a vala road reserve syĩ, nĩ kana akatũseũvya malelũ me maamu. Kũu tũmũthuthya ĩla twooka nzĩ na masavea, mũtũnenge mwanya ũsu na mũkwĩtĩkĩla ũndũ savea waweta, tumie mĩvaka yitũ ĩthe malelũ maseũvwa me maseo. Nake injinia wa malelũ kuma kĩlĩonĩ mbunge kya Kitui kya Ĩtheo, Isabella Mulwa, nĩwaweta kana nĩmamina ũtemi wa malelũ wodinĩ ya Kanga Kyatune, vala matema kĩlomita 60, ũla waweta kana ene nthĩ mainavĩngĩĩsana na masaveyas nthĩnĩ wa ĩseso yĩu. Twĩ kũno Ikanga, twĩthima the 60 kilometers per ward. That was an ongoing grading program in this ward. Na nĩngũtũngĩa ngavana mũvea nũndũ wa kweta mĩtalatala ĩno wodinĩ ĩno, nũndũ yo ĩneĩnzindĩe mũno, especially nũndũ me challenges mbingĩ sya black cotton soil. Valavala nĩtwona nĩ mbĩke nesa as per our specifications in the BOQ, and we thank the contractor for the works well done. Na lelũ ii twĩ na uhakika kana nĩ mbĩke nesa na nĩsyĩũtonya kũserve mwene nzĩ during this time of the oncoming rains. Isabella aweta kavindanĩ kala wathũima malelũ asu na aweta kana matemetwe kwa kĩwango kĩla kyaĩle o tondũ ũkũweta. To thank the community, they were very cooperative, mena atũnenga ĩvinda yũmũ na matters concerning kũ achieve length na width ĩla tũnendaa ya mavalavala. Na mwene nthĩ nĩmaweta kana malelũ aya nĩmakwaĩlye vanene mĩendele na kũtetheesya kwĩana kwa masoko isionĩ, vala maweta kana mo ma malelũ manavinyĩkĩte mũno na kũtambaĩkya mĩendele ya ene nthĩ. Andũ maitũ nĩmeũtetheka mũno nũndũ nzĩa nĩsyavingũa, nĩsyavingũanga kũndũ kũte kũvikĩka, na ngalĩ no ivike kũndũ kũte na ivika. Kwoou kwa transport, nĩtwethĩa twatetheka mũno. Andũ makĩtwawa masivitalĩ makavikĩwa laisi, andũ mekua syĩndũ syoo matwaĩte masokonĩ makatwaa nesa na laisi wingĩ. Na Ikanga nĩ ward ĩthaa ĩ produce mboka mbingĩ mũno. Kwoou malelũ aa matũtethya kwa mũno. Ve na malelũ matene mesĩlĩkaa ta lelũ wa kuma Junction kũthi Kathithu, kũi Nzeeũ, kũi vandũ vetawa Mũtiawa, kũi Ndatani. Lelũ ũsu ndũnewĩsĩlĩka, lakini kwa oyu lelũ nũkwĩsĩlĩka. Andũ ma bodaboda mena ũtanu, na syĩndũ nĩ kuma one place to another. Andũ mena ũtanu. Ripoti ya Vilingi wa Mauvoo, Mũtongoi TV, nĩtawa Onesmus Kyalo. Saa 2 syatilĩka ndatĩka 12, na ũsu nĩw'o mũthya wa Vilingi wa Mauvoo kwa oyu. Mwendonĩ wa saa 3:30 nĩtũkwalyũka na mauvoo mbeange waetwa nĩ Caroline Mweni wa Mũteti, na neethĩwa nĩ nake Sharon Ndinda.